لوبيا لوبيا مكرون section لوبيا. Thank you. Hey. Dargouchi, il a pensé à faire au consulat. Quand il est arrivé au consulat général, le consulat le plus cher et le plus adorable du monde entier, c'est le consulat de nos cousins français. بلاد يماكم, on ne vous lâche pas. On est lié à vous. Même si vous, vous croyez que vous n'êtes pas lié à nous, non, on est lié à vous. Et on va s'accrocher à vous, même le visa. Donc, Mohamed, il est allé au consulat, il est rentré. Il y avait une grande queue, une très grande queue. En bas, il y avait les poètes, des chanteurs, des artistes, des écrivains, des étudiants en langue française, des biologistes. Il y avait même des vaches. نعم، il y avait même des vaches. واحد البقرة قالت لأختها يا محاينك l'herbe en français magnifique. واحد الحشيشة مربى مربى في فرنسا. Alors, Mohamed, quand il est arrivé au consulat, il a fait la queue. من بعد, soudain, il est venu quelqu'un. جا واحد السيد شغل un Algérois. على بالكم les Algérois كيفاش يمشوا. Les Algérois à peu près هكذا تاع باب الواد ها vous allez avoir une idée. تاع باب الواد هكذا شغل il contrôle. يعطيك الصحة واش حب يقول؟ حب يقول بزاف صوالح. Alors l'Algérois هذاك il contrôle tout. Alors راح هكذا قبل ما يروح ال consulat جاز على واحد la vitrine في la rue Michelet في Alger. Il s'est mis devant هذيك la vitrine هذيك هكذايا bien. شوف باباك شحال شباب يا وقاعد يهضر مع ال miroir. Il parlait au miroir. Ah با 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 شحال beau gosse يا شوف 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 ديك la beauté يا شوف tellement petit. Ah dommage. شوف si j'avais les moyens, je rentre à l'intérieur, je vais t'épouser. Tu es magnifique, tu es beau. Alors, هذاك le bonhomme, celui qui contrôle tout, حدك وحدي ما تهضر معايا ما نهضر معاك. Il s'est mis comme ça au consulat, il est arrivé, ما يهضر مع حتى واحد. شاف هذيك الفوضى في la chaîne. Oh, واش بكم نتوما؟ Qu'est-ce que vous avez? Soyez un peu culturel. Soyez un peu civilisationnel. شبيكم هكذا؟ Mais vraiment, نتوما ماشي شعب. Vraiment, نتوما غاشي. Ça veut dire en français, vous êtes un gâchis. Alors, هيا جاني واحد هيا انت بركة ما ترنك عليا من الصباح انت هكذا هيا هيا soyez un peu واش بيك هكذا. Soyez un peu civilisationnel واش بيكم. Il y a les Français à l'intérieur du consulat. Ils vous étudient avec l'horoscope هذاك تاع الكاميرا هذاك. Soyez un peu civilisationnel. Alors, il y avait هذاك il y avait هذاك le bonhomme كي كان في la queue ضرب مع هذاك الولد اللي قال له واش حبيت هكذا. بعد قال له ah, tu me parles pas comme ça, tu me parles pas comme ça, tu ne sais pas qui je suis. الاخر قال له qui tu suis. قال له tu me parles pas comme ça, tu ne sais pas qui je suis. Qui tu suis? Tu crois غير انت اللي راك suis? On est tous des suis. Même هذاك اللي راه يقلي في المركز راه suis. Qu'est-ce que tu crois? Alors هذاك من دار la queue, le bonhomme هذاك لحقت الداله تاعو. Il a mis les pieds à l'intérieur du consulat. من بعد avec le dossier تاعو هكذا قنطار تاع ال dossier هكذا. على بالكم pour avoir un visa en France, c'est un dossier condensé. Voilà. Alors il a pris هذاك le dossier تاعو ودخل. من بعد استقبلته واحد la dame قالت له bonjour monsieur. قال لها bonjour. Alors قالت له: donnez-moi votre dossier. على بالك الاولى les sourires بالك. Alors elle a pris le dossier تاعي، من بعد دار Qu'est-ce qui se passe? À un moment, elle s'est retournée avec le dossier, tic-tac, tic-tac, tic-tac. قالت له: monsieur, tenez votre dossier, votre demande de visa a été refusée. Madame la France, je ne comprends pas ce refusage. Pourquoi ce refusement? J'ai demandé un petit visa de 36 mois pour visiter le musée de Louvre, de le château de Versailles, et maintenant tu me refuses. Aïe madame, aïe madame, je veux le visa qui tombe maintenant, maintenant, je veux le visa qui tombe maintenant. Alors, elle lui a dit: écoutez monsieur, si vous ne prenez pas votre dossier et sortir du consulat, eh ben, je vais appeler le gendarme. Alors là, celle-là leur a dit de dormir. هذه قالت لهم رقدوا. انا نحط رجليا في ال consulat، انتيا تحطي رجليك في ال consulat وانا ما نحطش الركايب نتاعي هنايا، c'est pas possible. Alors هذه واحد المره واحد ال consul général هذاك في الدار دخل les toilettes. مين دخل les toilettes هذا ريح هكا في la cuvette. مين ريح في la cuvette، y avait واحد 15 passeports تحتو هكذا، y avait 15 passeports. ندخل واحد قال له: هيا monsieur ال consul، هيا monsieur، هيا monsieur ال consul. Maintenant, tu ne peux pas me refuser quand même. هيا monsieur le consul. Avant tout, on est dans l'intimité. هيا monsieur le consul, tu ne peux pas me refuser. هيا monsieur le consul, هيا. شوف, monsieur le consul, شوف, tu me donnes un visa d'un jour. شوف, monsieur le consul, غادي نتفاهموا bien. شوف, tu me donnes ce pied, je vais le mettre en France, et celui-là après, il va faire le regroupement familial. هيا monsieur le consul. Alors, من بعد انايا عطاوني الفيزا. في هذاك الوقت j'ai eu la chance d'avoir le visa. من بعد سقمت صوالحي، j'ai bien préparé mes affaires et je suis parti en France. مشيت لفرنسا. اه يا جماعه بقاو على خير، اه يا جماعه adieu l'Algérie، adieu وهران، تهلاو في البلاد وتهلاو في رواحكم، au revoir. علم به غير مولايا، علم به غير مولايا. Retro. ابو فله، ابو فله، تارك خلف الحزن كله واللي.